Naane mi windi ɗo publication. Woɓɓe signali page on. E publication o yehi. Musidɓe tedduɓe, ko mi toroto en. Enen jamaa men on, seeden e jentagol ko welata en. Seede e jentagol ko welata en. Ko mi wi'i ka page an, Lagine fow, ko jamaa men on ɓuri welde manipulugol. Ina haala bonka mi wowi. Ko jamaa men on ɓuri welde manipulugol. Ko ɗum mi windi. Woɓɓe goo signali. Ko mo kadi signali, ko jamaa men on kadi. Mi yi'uno commentaire ji ɗi. Yalte o, e o drogue mo droga ɗen. Pullo no labaa, pullo no mari jawdi, pullo sikkitoɗen hoore men. Sikkitoɗen hoore men. Sikkitoɗen ko marɗen ko, ko labaɗen ko. Sikkitoɗen ko marɗen kon gandal. Sikkitoɗen ko marɗen kon jawdi. Sikkitoɗen ko ƴoƴuɗen kon. Ko ɗii ɗoo piiji falli en. Ko falli en ko ko hooliɗen kon hiɗen laba. Ko falli en ko ko hooliɗen kon hiɗen mari gandal. Ko falli en ko ko hooliɗen kon hiɗen ƴoƴi. Ko falli en ko ko hooliɗen kon hiɗen mari jawdi. No gasa hannde on jentike ɗo Manjan Sidibe ko o wowli kon ka fii FNDC. Ko hombo woni ɗo kellaali fii makko maapi ƴawri jolti, honno jolti. Ɓe blogueur ɓe ka Facebook ɗo, ko hombo woni ɓe rondaade? Ko jamaa men on. CNRD, ko hombo rondi mo? Ko jamaa men on. Dadis, ko hombo rondi Dadis? Ko jamaa men on. Lansana Conté, ko hombo rondinoo mo? Ko jamaa men on. Hay Sékou Touré. He jamaa, hiɗen weli manipulugol. Ko en yimɓe, en jaɓataa miijitagol few. En jaɓataa kadi yewteede ko satti. Ko blogueur ɓe on ka Facebook ɗo, si ɓe faalama yimɓe, ɓe ara woni ɓe wacca ko faala ɗon ko yo wacce. Si woni haa on townoyii ɓe, ɓe waylito. Ko ɗum mi faalaa wowlugol. Goɗɗo wowlana en tun goɗɗum cowtoɗen, hay woɓɓe fuɗɗin la yennugol. Ko haala hen ka min mi wowli o bonka. Ko Lagine waɗu jooɗo honno ndaara, taskitoɗaa. Leƴƴi Lagine ɗi alaa welɗo manipulugol wa leñol Fulɓe. Ko ɗum mi wowli. Hinaa ko boni kadi mi wowli. Ko woni enen ɗum ɗon welataa en nanugol. Kono ko réalité on non. Ko arɗo wo huutoray en. Min miɗo manti fewndo Konte. Mawɓe joototonooɓe ina, ko o yaltini men e normu. Ko o ittani men nde ɗo tampere. Jooni ko yo luttu ɗon. Ɗo kadi ko yimɓe men ɓen manipuletee. On faamude? Population on Lagine goy, population men on no weli manipulugol. Ko population yaltuɗo e révolution. Kono kadi ko ɓuri welde manipulugol, ko enen ɓe iwruɓe Fuuta. En hooli hoore men haa feƴƴiti. Aaden men non kadi manipula en goy. Woni politicien ɓe men ɓe manipula en. Jananɓe kadi manipula en. Paykoy kadi manipula en. Ko woni kon feƴƴude Facebook ɗo, alaa feƴƴude ɗiya communauté ji. Ko enen ɗo ɓe arata ɓe wacca. Yimɓe ɓe rondooɓe, jonna ɓe mbuuɗi, honno yoɓana ɓe ka ɓe luwa, ɓe waylito. Aya musiɗɗo men Canada to. Ina non, ko hay wowlanɗaa ɓe, onon ko welata on ko tun yo goɗɗo aru inna, "He, pullo no laba, pullo no mari jawdi." Hay si ko musique sa fal, mo tampi Lagine waɗugol musique. Woni ko forestierjo, woni ko landumaajo, yo aru to inna, "Fulake, honno de ɓe innete on tino laba?" Ok. Ko yaaru to ina honno pullo hino laba? Ɓe mooɓay kun jogi jiɓɓo. A yi'a goɗɗo yalta to ina okkiima oto wa. Nous sommes très faciles à manipuler. Ko ɗum alaa sottugol. Pullo Fuuta manipula en, janano manipula en. Ko fii hennu ko ɓerɗe ɗen gollirten. Ko ɓerɗe ɗen gollirten. En yiɗaa jooɗagol ndaara ko gasata e ko gasataa. En yiɗaa jooɗagol inna ndu ɗo muraadu no fokkitiri ni. Nous sommes une communauté très facile à manipuler. Si min ɗo no manipulation, nous sommes victimes des manipulateurs peuls et des autres communautés. Communauté men on woni mawɗo, woni paykun, fof ko jiño. Jiño. Gooto hinaa prêt jooɗagol ɗaɓɓita ko sotti e ko sottaali. Fop ko jiño. Sa yehi ka duɗe, ko jiño. Sa yehi ka juulirde, ko jiño. Sa yehi ka innde boobo, ko jiño. Sa yehi ka labtaaniiji men, ko jiño. Fop, hay ka berɗe, ko jiño. Jiño. Haqqille maraa place hannde kadi hakkunde men. Mo yi'i jamaa men, jombugal. A innay ɗo hatti. Sa yi'i ka seedeten, a sikkay ko yimɓe ɓe luɓaaka haqqille haa hannde woni seedugol. Hara no yennindira, no ɗum anno paykun no ƴakka mawɗo, on no kotira no yenna jaajira, jaajira no esiraaɓe no yenna. Nous sommes très faciles à manipuler. Min on non mi yettongoy. Min ko mon ko yewte. Ko fii yo jamaa men on memmino. Min wota on maapano lan fii innugol mi attaque e leñol Pul e ma. Min mi feƴƴino ɗin. Miɗo ɓuri e tanƴinaade hiɗen anndindiri ɗo. Kala ko wowlataa kon, kala ko miijitotaa kon e nder Fuuta Jaloo, e nder hono fii Pullo, min miɗo yiɗi. Si ko ɓornateeri miɗo yiɗi. Si ko haala Pular miɗo yiɗi. Si ko colli ɗin miɗo yiɗi, si ko leɗɗe ɗen miɗo yiɗi. Kono ɓee miijitotooɓe ɗoo, mi wowlay fii yo ɓe miijito. Ko ɗum non hanno faamugol. Kono ɓaa en wowtii manipuleede, enen ko yo goɗɗo aru manta en, o huutora en haa o gayna. Nde woni en conscient hara laawike. Nde goɗɗo na inna en wattu illa, hara, he musiɓɓe, a jentotaako mo mara hakkil, ɓeydoɗaa hakkil. Ko few. A janngataa e juuɗe mo janngaa, heɓaa ganndal. Ɗum waawaa marsugol. Yimɓe non, ɓe bumɓe ɗowi, ɓe wonay arsike gayɗe. Kala ka yi'ata, yimɓe ɓen ko ɓe mooɓotoo ɗon hannde, ko ka tawata hara soobee alaa. Miɗo anndi non ko système waɗaaɗo e réseaux sociaux ji ɗin. Kono communauté men on no naati e mum haa feƴƴiti. Musiɓɓe, woni ko politique, woni ko diina, woni ko huuwondiral, woni ko association. Accen ardinen ɗii salaaji men, itten tun e jiño, ukkagol tun ukkoo, ukkoo. Ñande men mini ara guwa. Ñande humpiti, ñande anndi kadi ɗum ɗon lancike wo, yaara nokku goo kadi. Ko enen tigi ndaarata ɓe yimɓe en wonɓen ɗowde, ardiiɓe men ɓen. Enen tigi taskitoto, enen oɗo ko woni kon huuwude. Hino waawi en naɓirde yeeso. Ndaaru fii Alla intérêt. On faamu de? Musiɓɓe tedduɓe, accen gollitiren ɗun ko jannguɗen seeɗa, miijitagol ka sala. Ta en wonu sadaka arɗo wo arɗo. Kala manipuloowo no waawi en huutorde o feƴƴa. Fuɗɗoyɗen non kadi, a yii ko waɗi men kon? A yii ko waɗi men kon? Ko ɗum ɗo woni problème société men o. En fow. Dalaba Welu Bari. Ɗum hinaa jikku mo Dalaba ni. A hanndaa e nde ɗo innde. Gollir innde maa nde itta Dalaba. Dalaba ko yimɓe tedduɓe. Ɗee golle ɗo nanndaa e golle ma. Ko an tigi mon no wi'ude. Musiɓɓe, ko woni ko yahude ɗo Lagine. Ko wallahi si en ardinaali haqqi. Yalten e o drogue ko naatuɗen. O manteede. Oya tuma ɗo so yiino ɗo ko honno o mo ɓe innata? Ko Kanté. O yii onon kadi, onon kadi ka gaaroyɗon ka. Musiɓɓe, kala innuɗo ko ko welata ɗum kon o nanata. Ñande o ñande ɓe manipulay. Ɗum ɗon, ko non wa'iri. Hino wawa no suynoowo. Sa faalama suynugol goɗɗo, ko ko yiɗi kon addata. Enen, ko yo on tigi coobu en, woni goonga, woni fenaande cowtoɗen. Si on tigi inni en wattu yilla, yo en yaltu e ɗum ɗo, on ɗon ko haray o hayfini leñol ngol. Ko hayfinta e leñol ngol wo enen. Ko faalaaɗo wowlangol en goonga. Warooɓe ɓen, janfo, lorra, ɓen hiɓe waawi wonde hara goɗɗo memminaaki fii maɓɓe. Musiɓɓe, ɗii noppi men, Si en inni ko luɓeten ɗi. Hinaa ittoowo lekki. Ko wewloowo ko welata en. Ñande o ñande e weeta e bimbi e aade wonɗo manipulugol. Min kadi ko ɗum ɗon mi waawi on yewta. Woɓɓe no ari toon no inna la, wo, je parle de la communauté trop. Ka page an ɗo haa hannde mi hayfini goɗɗo. Ka page an ɗo haa hannde mi aybini Maninka. Mi aybini Soso. Min e mon koy no waawɗon lan ko walande lo fii Pular. Bimbi e kiikiiɗe, miɗo innde yimɓe ɓe wakkilo wowlugol Pular. Bimbi e kiikiiɗe, miɗo daraade fii no pinal men ɓantora. Ko min yeetoto ɗon wondema miɗo wolde fii communauté Pandi. Onon ko on alaa ko wolde nafi. No woodi wonɓe yaltude ɗo yenna bimbi e kiikiiɗe. Ɓen no ɓe nafi. Acce he musiɓɓe, woɓɓe e me'en ko woni arande Facebook. Hinaa tun fii yi'eede. On faamude? Hinaa tun fii yi'eede. Min mi haanaa anndintineede ɗo. Miɗo tanƴini e haanino feƴƴugol étape. Min si mi wowlii fii communauté maa ɗuma. Min miɗo waawi woni Facebook duuɓi. Haa hannde goɗɗo waawaa la wi'ude ko ɗum ɗo mi inni Maninka. Ko ɗum ɗo mi wi'i Soso. Mi etoto mi arda e haqqille an ɗen. Si mi wowli ɗo kadi fii Pullo, ko fii no Pullo ɓantora. Ko fii no waawe miijitoragol. Mi arataa ɗo mi inna Pullo hino kaani, hara ko fii aybingol Pullo. Kono wi'ugol Pullo hino labaa, ko en ɗum nafata? Musiɓɓe. Koye misir koye koye amo ton Pullo hino labaa, fulake e ɗuma. Ko en ɗum nafata? Hiɗa labaa, hiɗa kaani. Jawre nden fii hinde labaa ɓuri ngayuuri ndin. Hatta haɗa e ngayuuri ndin ñaamande. Nde ko musiɓɓe. Bonooru ndun, fii hindu kaani ɓuri baali ngi. Haɗa ngi ñaama baali ngi. Si hiɗa labaa, hiɗa mari mbuuɗi, hiɗa mari jawdi. Tawata ko kaanuɗo, miskiino, woni arde ƴetta finkaari fewtine. Ugginoɗaa, ƴetta ko mbarɗaa kon fof jonnaa mo, ɗoftoɗaa. Koye ɗum kin ari ma nafi. Musiɓɓe, yalten e o émotion. Pullo no labaa, Pullo no mari jawdi, Pullo. Yaltee e ɗum. Tertee ɗin piiji, yaltee e ɗin piiji. En labaaka ɓuri Indien. En labaaka ɓuri Aarabu. En maraa jawdi ɓuri Juif. Ego musiɓɓe. Yalten e ɗum, ndaaren no hiwire wonkiiji men ɗin. Ndaaren no tabintiniren teddungal ka men. Tertee e o ama jala. Manteede. Tertee, yaltee e ɗum. Ɓay koye blogueur oy koye ɗo faalaaɗo o ara woni manta balɗe. Kante o yi'ii ka. Koye ɗum arayno o wolanta a fii Cellou Dalein. Ɓaa o fokkiti, o nano ɗi wonno ɗi wolde ka. Musiɓɓe, etoɗen moƴƴine génération mo sabbaaki manteede. Mi torike on ɗum. Génération darotooɗo ɗaa wacca Pullo o feƴƴa, hara ɗum nanataa mo. Génération waawuɗo nanugol goonga, annda ko faalaa, annda ko gasata. Waawugol hiwugol wonkii mun kin no ɓuri o ñande, o ñande manteede. Goɗɗo susa, hannde gooto susata e wowlangol goonga. Gooto waawataa wolde ko nafata en. Mo kala men hino loowi, hino yara sukkar e njuuri. Yarugol sukkar e njuuri moƴƴanaa ɓanndu. Wonde ko bee on tigi maɗɗo ko haaɗi. Ko ko haaɗi ittata ko haaɗi wonde. Ko sabuna si a nawnii, ko woni e maa ko haray no haaɗi. Wonde ko no lekki ki ngari ko bee ki haaɗa si iwa. Min ko ɗum ɗon min mi toroto jama men on. Lagine hiɗe weli manipulugol. Mbuuɗi men ɗin ɗi ñaami, ɗi ñaamaama wo e nder manipulation. Wonkiiji men ɗin ɗi yeebike wo e nder manipulation. Arɗo wo manipula en feƴƴa. Hiɗen haani ñawndugol ɗum. Cernooɓe men ɓen hino weli manipulugol. Sa yehi ka juulirde a wowlani ɓe goonga, ɓe yaltinte. Sa yehi ka luumo, wowletaake. Mbuuɗi patron ɓe men janɗuɓe ɓen, ko manipulation ɗi ñaamirte. Ko yaaru innaaɓe, no, si mi waɗi ɗum ɗo ko ni, ko jiño tun wonɗe finansude. Sere men o association ji men ɗin fof ko jiño. Sinkira jiño, Gaynida, Piiro e Sonko. Ko bee heɓɓitoɗen nde toɓɓere. Yimɓe ɓe haajaaka fanna maa hiɗa jantaade goɗɗo yeetotooɗo ma hiɗa laba. Fellutuɗa kaani. Labaaɓe ɓen hatonjinaa hay tintagol. So yi'u yimɓe, ɓe janngaa, ɓe heɗaaki. Kamɓe jonnata information. Ko enen tun waawi goɗɗo jannguɗo université, mari diplôme. Himo waawi jentagol journal e français ma e arabu ma anglais. Kono himo waawi jentagol huma mbinne. Ko enen tun waawi ɗum. Waawuɗo jentagol journal. Kono haray mo waawi ɗaɓɓitoyde journal e goɗɗo mo jannga heɗaaki. Ko on génération wonde. Jannga heɗaaki. Leydi ka grand pays ina chanteur. Ina wase grand pays, min mi haanamo ɗum anndagol fus. Kono ko golle ɗe ɓe takkidi mo ɗen ko ɗum woni wolde. Sina ɗum ko neɗɗo mi ɓuraamo hay e huunde. Miɗo haani teddingol neɗɗankaaku makko ngun. Kono si on ɗon yaltini album ɓe inni ko chanteurjo. Ko fii musique ko mon wolde. O faamon ko mi woni ɗon e wowlirde. Wota on jiɓo sifa grand pays kadi wonata e politique. Sifa grand pays kadi wonata imam. Sifa grand pays wonata préfet. Ko grand pays woni ɓe lamɓe men feƴƴuɓe fof ko grand pays. No anndirɗon non grand pays innama musicien. Ko non kadi politicien ɓe luttuɓe ɓe wona innirde politicien. Lamɓe feƴƴuɓe ɓen ko non kadi. Sékou Touré ko grand pays. Conté ko grand pays. Alpha Condé ko grand pays. Ko grand pays en politique. Comme grand pays est en musique. Ko non, leydi men ndi, c'est un pays de grand pays. Si a yehi ka juulirde, imaamu ko waɗanta ko yimɓe ɓen hutuba. C'est à la grand pays. Ko fow non. Fop la Guinée. Kala ka yaaruɗaa la Guinée, c'est grand pays. Dans les mosquées, les imams sont à l'image des grands pays. Dans la musique. Les politiciens, même chose. Les leaders des partis politiques en Guinée, ce sont des grands pays politiciens. Ƴettee grand pays eɓɓon e piiji ɗin fow. Mi inna on non, hinaa personnalité grand pays o, mi ɓuraa grand pays hay e huunde. Ko neɗɗo mo mi haani teddingol kadi. Mais ɓaa tun ɓe inni grand pays ko musicien, on valide. Dans tous les autres secteurs, nous avons que des grands pays. Ce qui nous représente, les imams, c'est à l'image des grands pays. Même à Faisal là-bas. Les partis politiques, nous avons que des leaders à la grand pays. C'est ça. Les sages qu'on appelle, ce sont des sages à la grand pays. Ko hiɗa weli manipulugol. On faamude? Donc, musidɓe, ko ɗo woni problème o. Ko hay e huunde. Toute chose en Guinée, c'est au sens figuré. Sens propre alaa. Si ɓe innima route, c'est au sens figuré. Si ɓe innima pont, c'est au sens figuré. Si ɓe innima parti politique, c'est au sens figuré. Rien qui est au sens propre en Guinée. Même le mot la Guinée, c'est au sens figuré. Parce que ce n'est pas une femme. Même le mot la Guinée, c'est au sens figuré. Ce n'est pas une femme, non? C'est un pays, non? Donc, awa musidɓe tedduɓe, haray ko ɗum ɗon mi falno e yewtugol. Ko mi Alpha Amar Ɓuriya Diallo. En e saaji arooji ɗin, wassalamu aleykum. Senditane lan vidéo on, hande ɗo ɓe ñoƴƴi lan ɗo. On jarama.